Jotono lamsogo ketal video haino hai singtini hinke BA NEP 4 semester ni major paper 7 ni unit 1 ni linguistic no tiyei naileinai linguistic ni bedek rok branches of linguistic ni dalong no naileinai angoro kaisa question naka normally linguistic tamo branches of linguistic ni dalong no sui phunukdi hinai question abo omtikhai to phaya abo guarantee rimaya je ang omtikhai phainai hinai koki haisi question jesa ke fan phaitök sing kifilmung rwna to nangnai haideba na hinke obono bahai ke rinai ang sukruboi sawano phaidi hinke kifilmung bwkhak thanglai siwano kifilmung rikha linguistic ongkha hayungni bebak kongno cherui naio linguistic ongkha soi mungni bisingtwi eba bukhungni kogrokno twiwi jai khe porimani no hino linguistic kok soi suikwrwng rok linguistic no dalni khe bagwi phunuka oborok ongkha micro linguistic tei micro linguistic chwng omono kokborok bai sana thangkhe micro linguistic eba macro linguistic hinui fano poriwi mano english bai hinkhe chwng obono micro hinui no ma himnai tei macro no macro hinui ma himnai hinkhe kha khlaio buji mankhana hinui linguistic tamoni hin je mane kokthaisa bai sana thangkhe bukhuk eba khukni je khorang nongkhoro obono chwng linguistic hinui mano mane bukhukni je khorang nongkhor mani je chwng kok samani omtwi rok no linguistic hino tei linguistic no chwng tammankha dalni khe bangmani mankha omorok ongkha micro linguistic bai macro linguistic phaidi hinkhe tabo branches of linguistic ni bwkhak thanglai siwano taisingo chwng tammankha linguistic no kaini khe bagwi mankha tambai tamo hinkhe micro linguistic bai micro linguistic hinkhe chwng tabo obo nainai branches of linguistic o micro linguistic tamo tei micro linguistic tamo puila o lanai chwng micro linguistic no micro linguistic ongkha kaisa kokni raida rwgui internal structure ni bisingni manui no twiwi porio khamao micro linguistic ni dalrok no suiwi phunukjagano tabo hinkhe chwng micro linguistic ni teibo dal nongkhormani je dal tongo omono naileinai puila o nakharo phonetics phonetics ongkha kaisa linguistic ni bedek phonetics ongkha kok samani khorang rok no twiwi porimani kokthaisa bai sana thangkhe khungni je khorang nongkhoro obono no hino phonetics mane chwng je kok samani nongkhor mani omono no chwng phonetics hinui saimano B number tongo phonology phonology ongkha kaisa linguistic ni bedek phonology bo khorang no twi no porio phiaba phonology hinkhe kaisa chongjak khorang no twiwi cherui naio tamsakaro phonology bo khorang no twi no porio phiaba kaisa chongjak khorang no twiwi porio hinkhe chwng saimano example romdi kok boro kok mane omtwihai jemon 1G kok omtwihai kaisa je chongjak kok ni khorang no twiwi porio hinkhe kha khlaio phonetics bai phonology ni bisingo pherlaimung omono je phonetics hinkhe khorang no twiwi porio bebak khorang no twiwi porio tei phonology hinkhe kaisa chongjak no simi se bo nainai cherui omtwita C number tongo morphology morphology ongkha kaisa linguistic ni bedek morphology kokthai swnamjakmani structure no twiwi porio je kokthai slamjago bahai khe kokthai slamjak omorok no twiwi no cherui naio morphology D number tongo syntax syntax ongkha kok bwtang swnamjakmani structure rok no twiwi porio eba kok bwtang rok bahai khe swnamjak obono no twiwi cherui naio E number tongo semantics semantics ongkha kaisa linguistic ni bedek semantics ongkha kok bwtangni kokthai ni kokmung rok no twiwi porimani no hino jemon nwng maisa khada twi nwng khada omtwihai rokni je kokthai tongmani o kokthai ni kokmung rok no bo cherui naio omtwihai ta F number o tongo pragmatics pragmatics ongkha linguistic ni kaisa bedek pragmatics utterance meaning rok eba utterance kokmung rok no twiwi porio khe chwng micro linguistic ni total o dal duk bedek mankha phaidi hinkhe chwng tabo macro linguistic ni bwkhak thanglai siwano macro linguistic ni dalrok no nailaiwano macro linguistic ongkha kokrok no twiwi naharmung kotor o macro linguistic ni internal structure tongo o macro internal structure rok no twiwi porio
Macro linguistic ni dalong no khamongo sui phunuk jaga no faidingke bini dal ni bokak thanglai no poilao tongo eba a number o tongo historical linguistic ongkha swkangni kok tongma rok no kwtal khe swnammani kaisa amjokmari. B number tongo psycholinguistic ongkha kok tei bwkha kaini ni bisingo kwrwnglaimung no twiwi porio. C number o tongo sociolinguistic ongkha linguistic ni kaisa bedek. Sociolinguistic kok tei hoda dofa no twiwi porimani. D number o tongo computational linguistic ongkha linguistic ni tei computer science no twiwi cherui naio. E number o tongo anthropological linguistic bisingtwi chwng kok bai hukumu mukumu rok ni bisingo halo kwrwnglaima rok no twiwi porimani no hino. F number o tongo geographical linguistic ongkha kok bai kok dek ni bisingo pherlaimung rok no twiwi porio. G number o tongo theolinguistic ongkha Christian tongthar no puito khlaiwi Bible ni kok no lukurok ni thani puito habrimani twiwi sajago. H number o tongo ethnolinguistic ongkha kaisa bosongni tongmung chamung no twiwi porimani. I number o tongo educational linguistic ongkha linguistic ni theories ni samung rok no twiwi naimani bisingtwi phwrwngnai bai swrwngnai ni bisingo kok rok no twiwi cherui naio. J number o tongo mathematical linguistic ongkha mathematical manui khunui algebra computer science tei lekhamung akhorok no twiwi porio. Hinkhe chwng paithago macrolinguistic ni dalsi bedek mankha hinkhe taisingo microlinguistic ni khe bwswk mankha daldok. Hinkhe chwng tabuk paithak ni bwkhak thanglai o paithak bahai swinai sai khwnali o naidi. Ang paithak sui phunukliya bukhuk bai sabano norok bujiwi suidi. Naidi chwng puilao tamo naikha hinkhe linguistic ongkha je khungni nongkhor mani khorang oborok no jai khe porimani no hino. Hinkhe linguistic no chwng dal kaini khe khagui mano tam bai tamo hinkhe microlinguistic bai macrolinguistic. Hinkhe microlinguistic ni teibo dal nongkhor ka bwswk hinkhe dal kaidok tei macrolinguistic ni dal kaisi khaiwi bedek nongkhor ka. Hinkhe omtui rok haikhe manui mano hinui chwng paithago suiwi ma phunuknai. Paithak aswk suina naina paithak no kisa khe suikano hamo tei video ni paithago jotono hambai. Kwthaswk bujiya wngwi tongkha hinkhe comment khlaiwi sana tapokdi jotono paiphlaiya hambai.